Mobil tua Soviet ini menyemburkan api. Mekanik Vagan Mikhaelian didedikasikan untuk memperbaiki mobil dan mengubahnya menjadi kendaraan eksotis. Sekarang dipasang penyembur api di lada klasik ini. Да знаете, наверное, в принципе, у меня уже много чего есть интересного. В этот раз решили с огнем что-то сделать. Была у нас Приора Паук на больших лапах, Приора Колесница на больших колесах, самые большие, наверное, в мире. Была у нас машина Зубила, которые разрубали машину. Была птичка Мобиль, которые с трамплина летали, перевернулись. Есть баги, самый мощный в России, перепрыгиваем машине. Но с огнем ничего не было, и вот с огнем. Mobil dengan suku cadang tambahan harganya setara dengan $300 Amerika Serikat. Dan butuh 3 hari untuk merakit. Di mana penyembur api bisa digunakan? Ya, kamu bisa memanggang daging saat ini. Akhirnya, modifikasi Mikhaelian menemukan penggunaan yang lebih cocok. Bakar kendaraan yang kalah dalam pertempuran mobil.